ni kabani vinaka. Na Viti FM, e kamica qai kaci, vakanuinui vinaka tu vei kemuni kece sara wekada. Ni sa bula toka mai na yakavi vinaka edaidai, ena vuku ni kena mai cava tu na macawa ni qaravi itavi, e tubutubu dau ni veisusu, ni tali ni marautaka tu na kena mai qaravi vinaka na itavi ena loma ni macawa oqo. Io. Vakatale kina vei ira na luveda ena vuku ni matai ni macawa ni sereki tale ga. Sa mai cava tale tu qo na matai ni macawa ni sereki vei ira na luveda. Io. Mai cava tale tu qo na matai ni macawa ni sereki vei ira na luveda. Io, na mai na qai tekivu na macawa mai qo. Hai, vaka e best qo ni sa cava totolo na mai matai ni macawa. Vavinaka vatolo. Vaka e leqataka o koya ni na lekaleka na nini. Au sa tukuna tu ga qo, kevaka sa lai kamikamica mai ka, io, dou vavarau tiko mai vuni cakacaka. Ei. Ia ni vosota na dau ni vakarorogo vei kemuni na dau vakamuria na dau ni vakilai toka na dau mai keitou na itokani qoka na draki batabata, vaka tale ga kina na tauvimate. Ia sa da vosota tu ga ena vuku ni cakacaka. Donu vinaka, donu vinaka. Vakanuinui vinaka na nomuni veiqaravi ena siga vinaka nikua kei kemuni kece sara veisemati voli mai rogoca. So na gauna ni vakilai vaqo na batabata, e levu na ka eda vakasamataka. Dua na bulumakau. Io. Na vuaka mera lai vakania na toro. Na manumanu mera lai veisautaki, na ose, na so na ituvatuva vaya meda dau tuvani keda sara kina vakamatau. Baleta kevaka o na saga mo na vorata, ra ni miriki iko na uca, sa na qai vakavuna tu na nomu tauvimate me vakataki Lisi ena siga nikua. Ia, ni veitalanoataki tu na draki, dodonu tale ga meda qarauna na kakana eda kania. Veiganiti kei na draki eda sota kaya tu qo, o na navu na supu. Supu cava dou taleitaka, Aci? Me buta. Sega, na supu cava, sa kilai, na supu e buta ga. Supu sila. Supu sila. Io, vinaka tale ga na supu sila. Io, koya. Dau totoka vakaoti na supu sila. Caquru, malumu, qai. Salamuria teni na wai. Ia, vakadua, koya. Qai me levu ga na kena wai. Me ra qai viciriaki tu na sila. Io, ni supu, katakata, varasa. Varasa me kua ni musu, me tu cokocoko tu. Tu cokocoko. Varasa tu na supu seo. E vakanuinui vinaka vei kemuni kece sara na drivini veitolili ena vuku ni veivakalei tiko ena yakavi vinaka edaidai. Qarauni tiko na bula, qarauni tiko na nomuni veiqaravi voli tiko ena veitolo ni gaunisala. Dua na itavi bibi ni qarava tu. Keimami vakavinavinaka kina. Baleta na gauna ni tautau ni uca vaqo keimami gadrevi kemuni vakalevu, e? Eda gadrevi ira vakalevu. Io, na vanua o tu cake tu kina, io, na vinakata mo sa na tarova ga. So na gauna, taxi ga. Era sa na dau ni voroka wale na lawa ni gaunisala na driver, era, e mai baleti keda. Kua ni voroka. Na vanua ga eda tu kina, eda sa tarova na taxi ga, dau nanuma, okay. Ko me kele ga i ke. Na gauna e sega ni kele kina, dua na vosavosa dau se dua na katakata levu dau tarai keda. Io, dina sara. Koya me da dau nanuma tiko, e tiko tale ga, keda dau wele. Era dau lai sauma toka sa na fine lalai na draiva ena vuku sara ga na vuku na ya. Tu ga vei ratou na draiva lako na qiri. A qiri mo tata, tata tiko mai vanua tani. A rogoca o koya ni vodo, io, o koya dau qiri yani me rogoci nana me tiko loma ni vale. Right. Me raici iratou tiko na gone. Io. Oti a qai qiri mo koya dua siga se qai biubiu sobu tu qori Milverton me siro sobu yani vaya i Raiwai na taxi. Sa mani qiri mo koya a rogoca o koya na rorogo ni, ei, o Levi, vaka me dau vuvu toka tata, e? Io. O Levi, au sa qai suka, au sa qai lako qo i vale. O sa qai suka tu qo? Io, sa qai suka qo, a vakaoti na vica na cakacaka. Oti au mani nanuma mo sa qai lako mai qo, sa taxi ga mo vakatotolo baleta na basi na bera. A tukuna o koya, o cei tu mai vale? Sega, mo lako qo lai pikitaki. Ko na gone sa kila sara ga o tata, sega, qo se ni basi. Ni sa tukuna mo kau lai pike. Io. Kere balebale qo dua na motoka, tara sara o koya, oi! O cei soti drau tu qo? E, au ga. Io, au rogoca tu qori ni o na veitalanoa e yasamu. Ai, o draiva ga, tukuna mai o koya qiri tu mai vanua tani. O cei? O draiva ga, tukuna vei draiva me sobu. Io, me sega. Tomani na passenger. A sa levu ni vuvu ya, e? Ka vakasamataka na mataqali ka vaya, so na gauna lai vakasama, lai vakacalai keda, dodonu me tu vei keda na bula ni dau understand. Dina sara, dina. Ia na cava sara mada ni dau vuvu kina na turaga? Cava ni dau vuvutaki kina na marama? O kemuni dau vuvutaki? Io, qori sara ga na talanoa sara ga sa qai talanoataka mai qori. Io. Na cava na vu ni vuvu ya? Era dau vunia na turaga ni ra dau vuvu. Right. E tiko sara eso na vanua era qai dau lai vakaraitaka kina. So na gauna ni soqo. Right. Ni caka na taura tale gauna ni soqo. O keda na marama da qai dau lai totogitaki e vale. Ia, sara ga. Na totogi cava ya? Totogi, me qai kerea ni taro, ni takica mai qo, se cakava qo. Sega, cakava yani. Eda na lotu tu, e so mada ga era na totogi dau caka vei ira. Lako sa tu mada ga na gas tu na sitovu, lako lai vasaqai tu vua na buka. Qai lai ni suasua tu na matadrau, saga na megutu taucoko mo na vawa ga na buka qori. A cava qo tu mai Ijipita, sa na bula. Na isuga sa sava oti, vei ira tale mo qai mai sava tale. Sava tale. Qo sega ni sava vinaka, e sava tu vinaka, e? Dau cavuta o Lisi, ni o kemuni na dau vunia o ta na nona vuvu. Io. Io kemuni? Keimami sa ni dau vakaraitaka na nomuni vuvu. Keimami dau vakaraitaka. Na gauna ga sa yaco kina vaqo. Keimami qiri yani. Taimi ga ni yaco mai vale, yaco mai vale. Ia. Sa vosataki yani. Io, vosataki. Tu cala ena gauna cala. Io. O kila ni donu tiko na ka o cakava ya. Sa vosataki. E donu sara tu ga. E donu ni ko viavia levu tu ni vaya me. E sega ni viavia levu ya. E sega ni viavia levu. E baleta ni veitalanoa sa a caka oti. Dua ga na veitalanoa. O ta so na gauna vaka tale tiko ga na gone. Io. Vaka me da na vuki. Vuki tukuna vei koya. E dua na ka ya, ke dua me da na understand taka toka. E na kila ga o ta ni vaka na gone, baleta na ka ni solia vei ira na gone, ni solia tale tu ga vei ta. Qori baleta ga na lomaitani kocokoco. Kola vara kere na gone. Io, ni ka vaya. Sa lai lako tale tu o ta, ni o koya gone. Dara ga vacega ni lesuvi kemuni tale mai na veitokoni vinaka na Viti FM. Hey, you! This is how you should start your morning. And then the video at the background, and he's just like, Wake up with Bunene, Tai, and Tifa on the FM 96 Breakfast Show. Weekdays from 6 a.m. to 10 a.m. Catch us on 96, 96.2, and 96.6. FM 96, your number one. Tomani na Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi ni vakadromu siga nikua na veitokoni vinaka ni Viti FM. Vakanuinui vinaka vei kemuni kece sara na wekada o ni sa bole tiko mai ena vuku ni vakavakarau tiko, kei na nomuni gade tu beka na livi. Io, vinaka vakalevu taciqu. E vuqa era sa qai tara tu qo na nodra annual leave. Ni mai oti tu na imatai ni veimama ni yabaki. Gauna osooso. E dua na veitalanoa au rogoca mai cake. Io, o ira na veilivi qo ka na macawa mai qo me sa tukuni me ra na kua mada ni livi, tarovi tale na livi. O cei qori? Tarovi na livi me. Tukuna mai na yacana me kilai. Ia, vakanuinui vinaka Naci ena vuku ni golegole i Delaniyavu. Io, vinaka vakalevu taciqu. Vinaka vakalevu. Cava na ituvatuva tiko? A ituvatuva sara ga na kena lai marautaki tu na neitou soqo ni vuvale. Totoka. Na reunion e qaravi mai na koro na Taria Family Reunion. Dina sara. Mai na balavu ni gauna au bula voli kina ena vuravura oqo, o nana au tarogi iratou mai vale. Ratou vakaraitaka mai ni se bera vakadua ni meu qaravi e dua tale na family reunion. Ka kena isevu oqo bau donumaka ena noqu bula voli. Dua toka na ka bibi qoka, na noda sota vaqoka na family reunion. Vabibi na itabagone era muri toka mai. E levu era dau rogoca tu ga o aunty, o nei, o momo rau tiko mai ka, ia era se bera tiko ni veiraici. So na gauna qai dau lai vakacalaka tu na noda sota ena dua na vanua ni, ena koro ni cakacaka, se so beka na soqo e caka. So na gauna sa da dau laki tini sara me da sa lai veikilai, qai da lai kilai muri na isema ni veiwekani ni tiko, e. Io, so e dina sara na bibi ni family reunion, e. E so e lai bucini tu na, ni ra tu vaqo e taudaku ni vanua ni cakacaka. Tu vaqo vanua ni cakacaka. Era qai laki veitau, e. Sa oti ya, era qai mai kilai muri ni ra veiwekani. Io. E vica sara ga era bula kedra sere. Io, dina, dina sara. Dua ko ratou a lagata na matasere mai Wauosi. Ko rau a veidomoni na veiwekani e rua. Qai lai kilai muri ni rau veiganeni. Qori. Sa dua na ka na kena musumusu vei rau ni ka kece donu me tabu sa kalawaci. Dina. Ia sa rau qai mani ciqoma na yasana ruarua, ena yalo vakaturaga, yalo vakamarama, ni rau kila ni cala o na itubutubu, ni a sega ni bau vakamatatataki na gaunisala ni veiwekani e toka vei rau, dina mada ga ni rau qai mai sota, rau mada ga vakataki rau. Rau sota tu, rau sega ni veikilai, rau sa qai mai veikilai ya, rau sa veidomoni. Io, sa qai rau mai sota vata kei na vuvale levu, ei, qori o nomu sister, qo nomu brother. Oh my God. Sa yaco vaya, e dua na tamani lele vaka ga e sui na wai batabata o rau na rua vata kei na itubutubu. Dina sara. Sa ratou qai yaco vata rau dua na kena yaqona. Rau mani ciqoma na yasana ruarua ni rau cala, rau kere vosoti ga kei rau sa na tinia. Me yaco mai na gauna qo. Sa dina. Io. Rau sega ni vakawati, e rau ciqoma ni kaya e cala. Da raica tiko na bibi gona ni family reunion. So na gauna keda qai lai sota ga ni dua na wekada e sa kacivi. E bibi meda vakamatautaki keda ena vuku ni family reunion, me rawa ni ra kila matata tiko vei ira na luveda na gaunisala ni nodra veiwekani. Qo nei, qo momo, ka ko ni sa rairai vinaka ga, o sa tekivu mo sa siosio sara toka. Bau liu mada, lululu. Right. Qo ni danisi vaqo, lako mada ga vaqo. Bula vinaka. Bau taro wavoki vei iratou na neighbour tu ga e yasamu, e? Io, e dina. Qai bau tu, qai lako ni o sa yaco i cake mo sa tu vaqo. Drau sega ni kila ni drau sa olo tu vata kei Momo. Io, na veisoli cegu sara tu mai maliwa lala. Io, dina. Io, dina sara, dina. Qai mataqali danisi na gauna qo sega ni riko. O cuki vovo, cabe cake, o saisai. Io, dina. Ni sa siro ka ira, sa tu mo dela ni volo, sa lako qo botona. Io, ka dina sara. Qai vasamataka ni oti mai ya qai tukuni qo, ya na Momo e tabu, kaka nono. Kaka nono. E tabu, kena ibalebale sa rui dau ka bibi vei keda na gauna qo. Dina sara. Meda dau vakamatatataka tu vei ira na luveda. Sereki vaqo na vuli, gade mada o ta na kere tu na gone, dau gole i vale, ina koro se na vanua so dau tu kina, qo na Momo, tabu ni o veiwali ke. Dina. Dua toka, bera mada na family reunion. Dua toka mada ga na ka na noda sota vakavuvale na vei, tiko na gauna, so na weekend, tu gade tu mada vei talevu, tu gade tu mada i ke, kila. Da vakamatautaki ira na luveda ena so na soqo, eda dau gole kina baleta gona na tikina keitou vakadreta toka yani ena yakavi vinaka nikua, e. Vagolei tale toka na vakabula vei kemuni kece sara na wekada ni se semati voli mai. Vei kemuni na wekada ni vakaitikotiko voli mai tai. Right. Au kila ni duidui tiko na gauna, so se ra qai mataka, so se qai siga levu na vanua. Vagolei tani na vakanuinui vinaka kei na veikidavaki ena Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi vinaka nikua. Vakanuinui vinaka tu ga vei tavale Mateo Masikau, sema sara tu mai na gauna qo mai Valelevu, turaga ni Waitabu mai Taveuni. Bula vinaka tavale. Vakanuinui vinaka na nomuni veiqaravi vata tale ga kina vei koya na coach ni matatimi ni Ratu Navula under 14, vei Tovata Bill, kei na lewe ni vuvale levu, Ratu Navula, era sema voli mai na yakavi nikua. Dau ni veitokoni vei timi vakayadua. Era sa mai ladivi tale kina dua na kena iwasewase, North, South, bau tale kina na Eastern, kei na Southern, kei na Western Zone, ka ra qaravi na kena sotasota era vakarau tu kina na kena gonevuli. Vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni kece sara na dau ni vakarorogo ena yakavi vinaka edaidai, ena vuku vei kemuni na marama tina, ena vuku ni vakabutari ni vakayakavi. Vinaka vakalevu na sema voli tiko mai. Vakatale kina vei kemuni na turaga tama. Vinaka vakalevu na cakacaka. Mataka nikua, noqu gole tiko mai na cakacaka. Dua na ka e mositi au sara niu, au donumaka na mataka nikua. Sa voleka me mai curu i Penda Street. Taubale toka yani e dua na turaga. Gole toka yani me lai cakacaka beka ya vakayadra, e? Sa turaga, sa dua sara na itaba. Vakatale kina da raica vei koya ni e sega ni dua nona iview, sega ni dua nona okati ni uca. Vakatautauca toka ni via mimiri toka na uca na mataka lailai. Vata kei na lori votu i matana na mosi ni duruna. Isa. Vata kei na nona vosota tu me laki cakacaka. Au qai taroga i yaloqu niu raica tu ira na itabagone era sa tu wavoki qo, e? Ira na turaga tama era se veivakani tiko na loma ni vale. Ra saga tiko na nodra igu me ra vakataucokotaka na loma ni nodra vuvale. Keda tale ga na itabagone, da raica na vuqa sara na butako sa tu na gauna qo, e? Keda na itabagone, dodonu me noda itavi ya. Meda sa qaravi ira na noda qase, e? Sa sega ni gauna ni nodra vakani keda tiko na gone. Keda meda sa vakani ira na noda qase. Bibi na iyaloyalo au raica na mataka nikua. Na valevu sara qo, Dredre Ga Mo Cegu, na veitokoni ni Viti FM. E kamica qai kaci. The biggest stages, the loudest nights, the events Fiji never forgets. Powered by Total Events Company. From Fiji Showcase to Bollywood Dhamaka, from big night out to international concerts, we make it happen. We do it all. Sound, lighting, staging, branding, catering, and MC services. From corporate launches to music festivals, we bring the energy, the setup, and the experience. No matter the crowd, no matter the scale, Total Events Company brings your vision to life. Loud, proud, and unforgettable. Total Events Company. We build experiences. Email info@totalevents.com.fj. Otioti ni wasewase ni Dredre Ga Mo Cegu ena veitokoni vinaka nei Viti FM ena yakavi vinaka edaidai. Totoka vakaoti tiko na veisemati. Vakanuinui vinaka vei kemuni kece sara na draiva ni basi ni sema voli toka mai. Draiva ni basi se basi ni Nasese 4. Vakatale kina basi ni Narere, ni dau vata voli toka mai. This is Davuilevu, ni dau vata voli toka mai na yakavi vinaka edaidai. Vagolei tani na vakanuinui vinaka. Vanua Levu Brisbane, Melina Yacalevu, bula vinaka. Vei Vugona Racule, vei Mister kei Mrs Racule, dou bula vinaka, vakabula vinaka, vei turaga To, vei Peter Tawake vata kei Mrs Tawake. Sema voli mai na yakavi nikua mai na Vanua Levu UK. Vakabula tale tu ga, vagolei tale tu ga vei noqu name, mai vei Thames Ravai, o tinai Nina, kei Nina mai Wainimala. Wainimala mai Naitasiri, dou bula vinaka, vakanuinui vinaka na nomuni veiqaravi ena siga nikua kei ira na draiva ena veiqaravi voli veitolo ni gaunisala. LT1230. Vei taciqu Dals, vakabula tu ga vei Tex, basi ni vei? DC. Sema voli mai kina na yakavi nikua. Kei ira kece na liga ni veiqaravi na noda veitolo ni gaunisala, ka loma ni Club 148, Bentari, kei na vuvale, ena basi mai noda. Bula vinaka, bula vinaka. Tau. Vakanuinui vinaka na veiqaravi ena yakavi nikua. Gang ni Yadra Bogi ena kabani na South Pacific Meat e Christchurch, New Zealand, Isaiasi, Eliki, Epeli, Joel, Sevuloni vata kei Luke. Ratou sega vakadua ni dau calata na Dredre Ga Mo Cegu. Ena veiyakavi sa vakanuinui vinaka tu yani ena vuku ni kena qaravi toka na itavi. Vakatale kina mai Golan Heights, kei na kena veiwekani. Era sema voli tiko mai kina vei iratou mai Naimasimasi, eratou vakanuinui vinaka tiko mai ena loma ni koro Naimasimasi ena yakavi vinaka edaidai. Vata kei Ku Isikeli, turaga kai, ena vuku ni veisemati ena veiyakavi. Bula vinaka. Vakanuinui vinaka. Ia, da vakabula tu mada ga vei, vakavinavinaka mada ga ena vuku ni kena sa mai cava tale tu e dua na macawa ni qaravi itavi. Isa. Au kila ni macawa lekaleka vei keda na macawa oqo ka ni da vakacagicagi toka ena siga Moniti. Vaka tale ga kina, levu tiko na sotasota vei ira na luveda. Io. Qaravi tale tiko ga na basketball, e? Io, nikua. Conference nodra na lotu Wesele. Koya gona vakauti kina na vakavinavinaka levu ena vuku ni itavi qaravi rawa vei keda na cakacaka. So era marautaka tiko na nodra livi, ka vaka tale ga kina na vakavinavinaka vei keda na itubutubu ena vuku ni nodra tokoni tiko na luveda ena macawa rua ni sereki. Se ra vakacagicagi voli toka kina. Levu vei ira na luveda au raica tiko ni ra holiday classes tiko, io, e. Ra vavarau tiko ena vuku ni veitarogi. Ra gone, vakauti yani na vakanuinui vinaka. Au kila ni na taleitaki tiko na Saturday class, vaka kina na holiday class. Holiday. Ena vuku ni kena vavarautaki tu yani na veitarogi vei ira kece sara na luveda ena yabaki oqo ka. Sereki na gonevuli, sereki tale ga na qasenivuli. Io. Vakanuinui vinaka vei kemuni kece sara na qasenivuli. Ni sema toka mai na mataka vinaka edaidai. Na yakavi vinaka edaidai. E cava? So tale ga na mo sereki vei? Sereki o Ta. Io, me sereki vei o Ta. Sa sereki o Ta, sa lako ni mataka lai na koro. Ako. Io. Vakanuinui vinaka vei kemuni kece sara qo. Io, lako qai lesu tale mai. Lesu mai na siga Tusiti na macawa vica sara mai ya. Ai, sa balavu. Ia, sa baya na balavu. Balavu tale ga na liu. Asi, au kena ibalebale qo da na qai mai sota tale ni yakavi ni siga Sepiteba na ikawalu ni siga. Oi, siga Tusiti. Macawa ga mai qo, macawa ga mai qo. Macawa ga mai qo, ena qai vakatau tiko na noqu tiko mai ka. Isa. Io, a ciko livi ni na, o iko na. Ni na lesu ga mai o koya livi o yau. Sega ni livi balavu, o yau. Qori keitou na qai cakacaka kina, keitou na. Io. Levu ga au sa soli rawa tu na noqu livi. E rawa ga ni livi lako cake ga qo livi bokoca. Io, vinaka vakalevu sara, sa sega na office. Sa sega na office. Mataka, sa mua na ilesu na ilakolako i na koro. Ena kena lai qaravi tu na annual leave, vata tale kina na soqo ni vuvale, na family reunion, qaravi sa tu mai na koro vakaturaga na Burikadamu e Nonumai Bua. Qo dua na soqo taleitaki au marautaka ena kena namaki. Ka vakanuinui vinaka tu vei ira kece sara na lewe ni vuvale, na mai na Vualiku, na noda vanua. Kei ira kece na dau ni vakarorogo ena Dredre Ga Mo Cegu ni sema tiko mai ena yakavi vinaka edaidai. Vakanuinui vinaka siga Tusiti kawalu, da na qai mai sota tale tu kina ena vuku ni Dredre Ga Mo Cegu, ka na qaravi tu na kena tiki ni siga ya, siga Tusiti. Donu vinaka. Vakanuinui vinaka, vakavinavinaka levu vei ira na liga ni veiqaravi ena noda veiwaqa ko ra veivakalesilesi tiko qo kai vanua levu, right, vaka tale kina na veiyanuyanu. Au raica, rogo italanoataka toka vei iratou na itokani eratou lesu mai Labasa ena macawa sa oti. Vei Mili kei iratou na itokani, ratou matai ni gauna me caka na cakacaka ni na Vualiku ni noda vanua, me ratou vodo ena waqa. Dau matau tu ga vei keda na sala waqavuka. Qo ka se qai matai ni gauna. Ratou vakaraitaka ni a vakilai toka na draki rugurugua, a vakilai tale toka ga na voravora ni wasawasa. Ia ratou soko toka yani kina na itokani qoka. Dua vei iratou na itokani dau vakamuri keitou dau veitokani voli toka o Prashnil. Vakaraitaka toka o koya, se qai matai ni gauna me vodo kina na waqa. Ia na veiqaravi ga e loma ni waqa e vakayalodeitaki koya, e dei na yalona ni rawa ni na bau dua na soko maravu, vaka tale ga kina e dua na soko vinaka vei koya ni se qai matai ni gauna. Na dei cava tu qori vei Prashnil? Na dei tu vei sister qo. Na cava dei? O! Dei vakavatu. Koya e duatani. Ni cava? Ni gauna na soko kina na waqa, ena dusi ga e dela ni wai. Se bera tu mada ga ni soko na waqa, o kila vakacava ni na dei? Ni a sa, au tukuna vakaraitaka tu qo na Dredre Ga Mo Cegu nikua, ni na gauna iko na soko kina na waqa, iko dusi ga e dela ni wai. O cei qo ko? Ni o koya na yacana e rua na L tu e loma, na Eli. O rau ya, rau na tutuna, na tutuna. Na tutuna ni lakolako ya. E rau na dusimaka. Rau parallel. E rau na parallel. E? A rau tiko tu na loma, ko na loma, ko na loma, ko dau vuti mai barara. Ia, na Dredre Ga Mo Cegu sa na mai cava tale ga i ke. Vakanuinui vinaka tu yani ena vuku ni galegale na koro, loloma yani na koro. Io. Sa kania na kemu ika qai nanumi keitou mai. Kua, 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 kua. Se matai mada, kua na vakanananu mai baleta na rawa ni lutu i waitui, kila? Lutu yani. Me yacova na gauna ka tarava. Da na qai veirogoci domo tale tu kina ena Dredre Ga Mo Cegu. Elena Domoni na itokani. Alisi. Hamar Demes. Ni sa moce.